oke okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alaikum salam, salam Satu hobi oke okay, satu saya ya untuk pemburuan bahan bonsai kali ini uh, saya berada di tempat seperti ini ya. oke okay, lahan bukaan oke okay, satu saya kita mau coba cek ya kira kira di tempat seperti ini ada jenis bahan bonsai apa saja oke okay, enggak pakai lama langsung saja kita cari mudah mudahan ada jenis bahan bonsai dengan karakter yang bagus oke okay. Oke, okay, saya bonsai ya, ini jenis bahan bonsai lantana, tapi kecil ya, jadi nggak kita ambil. Oke, okay, kita lanjut proses pencarian ya ke arah sana. Nah, Mudah-mudahan mau lantana atau jenis bahan bonsai apapun, kalau kualitas bagus kita ambil. Oke. Okay. Oh. Seperti ini saya bonsai ya, jadi lantana di tempat ini benar-benar sangat banyak sekali. Saat bonsai besar sendiri ya, lantana wah di sini lantana benar-benar sangat melimpah. Oke. Okay. Tapi di sini saya juga masih belum menemukan karakter batang yang bagus meskipun lantana ya. Kita masih tetap semangat pencarian bahan bonsai. Oke. Oke, saya bonsai ya di sini. Saya menemukan jenis beberapa jenis bahan bonsai pusu bulu. Maksudnya bukan beberapa jenis yang ada beberapa pusu bulu ya nah, seperti ini daunnya sudah kecil-kecil ya tapi karakternya kurang begitu bagus yang ini terus ini juga ada ya kecil tapi ha. Nah, bagus juga ya buat antikan-antikan ya uh oh, keren keren saya oh, istimewa ini juga ada lagi wih oh, kelihatannya saya mau coba ambil dua ini oke nggak pakai lama langsung saja kita dongkel satu saya ya oh busu bulu cuacanya cukup panas ya terik ya jadi kita segera dongkel oke satu saya ya. nah, ini kita coba yang ini ukurannya nggak terlalu besar cukupan ya, oh. tapi di sini akarnya dia sudah banyak karena apa eh, di bawah ini batu kerikil banyak sekali ya jadi kemungkinan akarnya ini menyebar kemungkinan saja ya. tapi kita masih belum Yeah, yeah. Oke, okay, langsung saja kita gergaji di sini. Oke saya sahabat saya, yang ini juga bagus. Sudah terbentuk dari alam ya. Liukannya dapat ya. Nih. Seperti ini sahabat saya. Benar-benar ya. luar biasa ini karakternya. Jadi oh, karakternya pun juga banyak. Wah, uh, kemungkinan yang satu ini sangat cepat-cepat sekali ya untuk pertumbuhannya. Oke, saya saya ya. Jadi ini yang kedua karakternya benar-benar bagus. Kalau menurut saya benar-benar bagus. Nanti kita tanam dengan bayan seperti ini. Ya. Ini sudah ngepen ya. Tinggal ini kita buang. Ya. Oh, mana gergaji saya tadi ya? Gergaji saya ada di sini. Ah. Ini saya saya ya. Jadi batangnya kurang lebih seperti ini banyak sekali lipuran dan ini yang atas ini terlalu kaku makanya di sini kita buang nanti kita rapikan lagi di rumah dengan pahatan ya Seperti ini sahabat saya setelah saya rapikan, jadi ini kita uh, tanam dengan gaya miring atau slanting seperti ini ya. Nanti kita coba rapikan lagi ya sambil nyantai-nyantai. Yang jelas ini kenapa saya bersihkan? Karena nanti biar dia terlihat untuk mukanya ya, bonggolnya lebih terlihat. Kalau bagian bawah kita kasih kurang begitu bagus ya. kayak seperti ini nanti bagian bawah ini kita bersihkan uh, sampai potongan ini ya, sampai bagian potongan ya potongan yang ini jadi bagian dari segini sampai ke atas ini kita tata untuk percabangannya ya cabangan serta perantingan nah, ya. sebenarnya itu juga ada tapi kartunya kurang begitu bagus jadi nggak saya ambil oke kita ambil dua aja ini uh seperti ini soal bonsai ya untuk ngambilnya sih uh, nggak terlalu lama cuman apa ini uh, cuacanya soal bonsai ya mungkin untuk bolang kalian dapatnya ini aja Nah, dengan karakter batang yang seperti ini kita rapikan hal hasil seperti ini. Ini aja kelihatan sudah jadi satu so, saya. Nah, ini tinggal kita rapikan ya, kita bersihkan mana ranting yang kepakai atau enggak kepakai kita rapikan baru kita tanam. Oke, okay, sama yang seperti ini. Nah, untuk hasil bolang kalian ini dapatnya ini pusu bulu. Nah, pusu bulu meskipun kecil-kecil enggak -kecil, masalah, yang penting karakternya bagus kita ambil. Oke, okay, so saya sahabat ya untuk hasil berburu bahan bonsai kali ini dapat ini pusu bulu. Nah, ukurannya kecil-kecil nggak -kecil, masalah, kita ambil aja. Soalnya antik ya, nah, karakternya bagus. Makanya meskipun kecil di sini saya ambil. Oke, okay, lain waktu saya mau coba berburu lagi ya. Mudah-mudahan masih ada jenis bahan bonsai pusu bulu yang karakternya bagus-bagus. Oke, okay, untuk video kali ini kurang lebih seperti ini aja. Terima kasih untuk sahabat saya yang sudah menonton video saya kali ini. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan juga subscribe-nya agar sahabat saya tidak ketinggalan video-video terbaru dari saya. Terima kasih. Sampai jumpa di video selanjutnya dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bonsai mania.